السلام عليكم، معكم يونس رينو بني صاف. رانا مع سيارة جاتنا من مدية، داسيا 2014. هذا ال problème تاعها voilà كيف bon. هذه عندها vibration كبيرة في الموتور، plus عنده manque de tirage، وعندها problème في les sondes. Bon، ال micro طفالنا، الله غالب، الميكرو طفا دروكا. عندها problème في sondes oxygène، ce qui fait رايحين نديرو له la désactivation des sondes oxygène، نديرو له ال réglage تاع les doigts culbuteurs، ونزيدو نريغلو له المنوط الصباح. شوفوا الموتور كي راه يدير. المهم حنا راح نخدمو côté mécanique، côté électronique، ونشوفو ال résultat مع بعض. هنايا من بعد ما حلينا le cache culbuteur تاع السيارة اللي رانا معاها، دائما نفس النتيجة، les doigts culbuteurs مزيرين. Ce qui fait حنا هاد السيارات من يجيونا ما نديرولهمش la reprogrammation تاع les sondes oxygène، هنايا نديزاكتيفيهم les sondes ونطلقوهم، لا، نريغلو côté mécanique، كاع ال nécessaire تاع côté mécanique نريغلوه. كيما في هاد الحالة نريغلو له les doigts culbuteurs plus nettoyage papillon. من بعديها نكملو بهاد الشيء كاع، نديرو له la désactivation تاع les sondes oxygène plus la reprogrammation تاع المنوط الصباح. Et voilà، كيما هنايا ها هو le papillon، غادي نيطوايو له، نريغلو les doigts ونشوفو ال résultat. Après réparation ريغلنا les doigts culbuteurs، رايحين نمونطو البابيون تاعنا ونفوتو ال côté électronique، نديرو la désactivation des sondes، reprogrammation calculateur، les options cachées، وان شاء الله يروح مريقل. هانا هنا après réparation ال pot d'échappement ما راهش يفيبري. هاينا après réparation، voilà، levier de vitesse plutôt tour minute stable، levier de vitesse ما كاش vibration، هاينا aucune vibration. Et voilà، مرحبا بكم رونو مينيت بني صاف. هنايا c'est bon، les sondes d'oxygène هما désactivées، زيد درنا la désactivation des sondes d'oxygène. ها الموتور الله يبارك، différence كبيرة ما بين دروكا وقبيلات. اش رايك في la vibration؟ كي تبان لك؟ Est-ce que جبتها كيما هاك؟ كاينه différence؟ هايلة، الله يبارك. مرحبا بكم خاوتي رونو مينيت بني صاف.